Helfa Fawr y Deinosoriaid gan Helen Fflwc, addasiad gan Nia Parry. Roedd Twm a Siencyn yn treulio'r diwrnod gyda Nain a Taid. Da ni'n mynd i'r amgueddfa, meddai Nain. Am gyffrous! Ugh, diflas, meddyliodd Twm a Siencyn, ond ddwedon nhw ddim gair. Y gwir oedd, Doedd yr amgueddfa ddim yn ddiflas o gwbl. Roedd arddangosfa arbennig yno am ddeinosoriaid. Roedd Thomas Siencyn wrth ei bodd gyda deinosoriaid. Gwelon nhw esgyrn deinosor, wyau deinosor ac olion traed deinosor. Prynon nhw hetiau deinosor a llyfrau deinosor a chawson nhw amser gwych. O, dyna ddigon o ddeinosoriaid am heddiw, meddai Nain. Mae'n amser mynd am adref, blantos. Nôl yn nhŷ Nain, cawson nhw wyau deinosor i ginio. Yna buon nhw'n stompio a rhio a rhedeg a chwrso tan i Taid eu hel nhw allan i'r ardd i chwarae. Chwaraewch yn dawel, meddai Nain, gan agor ei cheg yn flinedig. Yna aeth hi a Taid i'r tŷ i bendwmpian ar y soffa. Beth am gael helfa esgyrn deinosor? meddai Twm. Mae'n rhaid bod cannoedd yng ngardd Nain. Daethon nhw o hyd i'r holl offer oedd ei angen arnyn nhw yn y sied. Gwell cael gwared ar yr holl chwyn yma'n gynta, meddai Twm. Gweithion nhw'n galed iawn nes eu bod nhw wedi hel pentwr mawr o chwyn. Buon nhw'n palu a thyllu a chloddio. Yna, edrycha! gwichiodd Siencyn. O'i deinosor! Yn union fel y rhai welon ni'n yr amgueddfa! Dwi wedi dod o hyd i gannoedd o wyau deinosor, meddai Siencyn yn hapus. A finne hefyd, meddai Twm. Dalia ati, Bali. Dwi'n siŵr ein bod ni bron iawn â dod o hyd i'r deinosor sydd wedi dodwy'r wyau 'ma i gyd. Be o'n nhw'n palu, a chloddio, a thyllu, nes bod sawl mynydd enfawr o wyau deinosor ym mhob man. Hmm. Dim esgyrn deinosor. Dim ond wyau. Gwgodd Twm cyn sefyll a syllu ar yr holl bridd. Wedi'r holl waith caled, roedd tipyn o olwg ar yr ardd. Gwranda! sibrydodd Siencyn. Dwi'n meddwl y gallai glywed sŵn deinosor go iawn. Na! Dinosaurus Rex! Na! Ond yn waith beth, daeth taid y Saurus Rex ac roedd o'n flin iawn, iawn. Dwi ddim yn siŵr os dwi'n hoffi deinosoriaid mwy, sibrydodd Twm. Na finne chwaith, cytunodd Siencyn. Falle ddylen ni ddechrau garddio'n lle hela deinosoriaid. Twm! Siencyn! Neu beth am ddiflannu am dipyn? meddai Twm. Syniad gwych! gwenodd Siencyn. Tyrd! Well i ni wneud hynny rŵan.